Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада аремонт ашьҭахь ҩаԥхьа аусура иалагеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟаҵази планқәас ирзырбои ирылацәажәеит араион ахадара апресс-конференциаҿы. Пицундатәи ауҭраҭых ааӡарҭа иаиуз аԥхасҭа ашьҭахь аус арҽеира нап адыркит. Бжьымз рышьҭахь иахьа ҩаԥхьа ашәқәа аанартит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада. Уи азалқәа рыҩбагьы рҟны ихыркәшан акапиталтә ремонт усурақәа. Иара убас иахьа уаҟа ицәыргақәҵан асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 2016 шықәса рзы иреиӷьу аусумҭа аилкааразы имҩаԥнагоз аицлабра зҽалазырхәыз раԥҵамҭақәагьы. Ацәыргақәҵатә зал аартра далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, иалкаан аԥхьахәтәы ҭыԥқәа аанызкылаз хҩык асахьаҭыхыҩцәа, урҭ иранашьоуп аԥаратә ҳамҭа. Ацәыргақәҵатә зал макьана дашьмазлашәо алак афҩы ахымҵӡац, араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшеижьҭеи зынӡа аамҭа маҷны иҵуеит. Иахьа имҩаԥысуан ҩ-хҭыск. Актәи азкын аремонт усурақәа рнаҩс асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада ахыбра официалла аартра. Ҳәарада, ари ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысны иҟоуп. Уажәшьҭа асахьаҭыхцәа иаҳа идырӷәӷәо иаҵалеит. Избанзар, уаанӡа азал иақәнакуаз аусумҭақәа аугар, даҽакала усҟан имариан. Иахьа ас еиԥш ацәыргақәҵа зал иссирны Европа аруровень иахагыланы, ари лазырҟәуа усумҭа агын уажәшьҭа иузхьшьӡом. Уи аҟынтә аус бзианы ируроуп ҳсахьаҭыхцәа, уажәшьҭа раԥхьаҟа адҵа ӷәӷәа ықәгылеит. Аҩбатәи ахҭыс азкын 2016 шықәса рзы иреиӷьу аусумҭа алкааразы асахьаҭыхыҩцәа ирылаҳәаз аконкурс аихшьаалақәа рыҟаҵара. Иара зхалазырхәыз рхыԥхьаӡара даара ирацәаҩын, аусумҭақәа зегь нагӡан ҩаӡара ҳаракыла. Руслан Чхамалиа аконкурс далахәын, иара иусумҭақәа «Мҳаџьыраа рашәа», «Аԥсуа цәа аҟәнуп» акомпозициатә еиҿартәашьа даара аинтерес аҵоуп. Автор иакәзар иҳәоит уи 10 шықәса инарзынаԥшуа аџьабаа шадибалоз. Ари саҿижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, иҵегь авариантқәа рацәаны иҟан, аха нас абри иаҳа еиӷьуп сҳәан, ус ацәыргара азыҳәан, абри атема бзиа избоит, избанзар ҳауаажәлар ари ахаан ргәы иҭнымҵәо трагедиоуп, иара асахьаҭыхыҩцәа рзыҳәангьы ҵыхәаԥҵәара змам темоуп, уи иазааҭгылахьоугьы рацәаҩуп. Саргьы исыӡбеит убри аганахьала, нас, абри атрагедиа иазку усумҭақәак ҟасҵарц, убарҭ рахьынтәи вариантк абра ицәырызгеит иахьа. Аԥсны анапхгара, адепутатцәа, ауаажәларра, астудентцәа ацәыргақәҵатә зал ахь имҩахыҵыз даара ирацәаҩын. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дрыхәаԥшит аусумҭақәа. Иара изеиҭаҳәан аремонт шымҩаԥысуаз атәы. Аҳәынҭқарра Ахада инагӡаз аусурақәа рыхә ҳаракны ишьеит. Иара асахьақәагь ԥшӡоуп, асахьақәагь ахькыду аҭӡамцақәа ибзиаӡан иҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алашара абра иахьа ҿыц уаанӡа иҟамыз абыржәы абраҟа иаҳбо, иҵегь иаҳагьы ула ихгылоу иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа аиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абас иҟазарц ҳҭахуп ҳарҭ зегьы, ҳханқәа, ҳарҭ культуратә ханқәа, иара культуратә хәышҭаарақәа зегьы. Иаҳзыҟаҵозар, ибзиагәышьоуп. Ацәыргақәҵатә зал аартраҿы иқәгылаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҽазныкгьы иазгәеиҭеит ас еиԥш аҵакы ҵаула змоу аҭоурых-культуратә хыбрақәа реиҭашьақәыргылара анаҩсгьы ишацҵахо. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит, уажәшьҭа алшарақәа шыҟоу арҭ азал ҭбааҭыцәқәа рҿы ацәыргақәҵа дуқәа реиҿкааразы, илҳәеит ааԥхьара шрырҭало аҳәаанырцәтәи асахьаҭыхыҩцәа. Анаҩс рыӡбахә ҳәан акомиссиа аӡбамҭала иҳаҩсыз ашықәс аҩныҵҟа иреиӷьу ҳәа иалкааз аусумҭақәа равторцәа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Ҭемыр Ӡиӡариа, Виссарион Ҷыҷ, Владимир Воуба. Асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵақәа уиаҟара инарҭбаан, абри шықәсык-ҩышықәса цоит, иҳамаӡамызт аҭагылазаашьа аҟаҵара. Иаар зҭахыз Урыстәылантәи ирацәан, егьырҭ атәылақәа рҿынтәи иара ҳсахьаҭыхыҩцәагьы. Аха абриаҟара, нас, иҭбаау азал, абриаҟара атехникатә мчқәа змоу азал ҳамаӡамызт. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари ашықәс иҭагӡаны даара ирацәоуп асахьаҭыхыҩцәа ргәы иҭоу ара амҩаԥгара. Ишыжәбо еиԥш, иахьатәи ацәыргақәҵаҿы даара ирацәоуп аҿар. Арҭ ҩышықәса, хышықәса рыла урҭ еиҳагьы нас рымч ԥыршәеит, рҟазара иацырҵеит. Сгәы иаанагоит, ара ҳаиқәшәарақәа иҵегь еиҳахап ҳәа. Ҭемыр Ӡиӡариа ҳтәылаҿы еицырдыруа асахьаҭыхҩуп, иара джьеиҩуп. Уи иусумҭақәа иреиуоуп аконкурс иалахәыз, еиларсу, еиҿыбаау, аџыр, абҩа, абаҩи асахҭани ирылху аԥсуа ҳәызбақәа рколлекциа. Иара иоуп актәи аҭыԥ аанызкылазгьы ари аконкурс аҿы. Ара ицәырганы иҟоу абџьар Ажьира Аинар Гәылрыԥшь араион аҟны иҟоу ауп абра аҳәызбақәа цәырызгаз. Уи сусумҭақәа рыда ара даҽа 600-к русумҭақәа ыҟоуп. Ианаауҵо акы угәамԥхозаргьы еиҭа ҿыцны иҟауҵоит. Ианцәыраҳго абри угәы иақәшәо иҟаҵаны иҟоуп ҳәа ануҳәо аамҭа азыҳәан убысҟан ицәыраҳгоит. Ажьи ус маӡас иамои? Маӡас акагьы амаӡам, аусуроуп иаҭаху, умаашьароуп, уаҳа акагьы. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа аҭаара зҭаху аҟазара ҳарак абзиабаҩцәа зегьы рзы макьана уи аартызаауеит. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ацентртә алхратә комиссиаҿы февраль 3 рзы ашәҟәы иҭагалоуп жәлар реизарахь акандидатцәа рықәыргыларазы 120 аԥшьгаратә гәыԥқәеи, иара убас аполитикатә партиақәа Аинар, Амцахара, Аиашареи аҿиареи рзы жәлар рфронт, Аԥсны жәлар ракзаара афорум. Уаанӡа еиԥш зегьы иреиҳаны аԥшьгаратә гәыԥқәа быжьба ашәҟәы иҭагалоуп Аҟәатәи аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны. Кәтолтәи 20-тәи, Лыхнытәи 16-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа рҿы макьана ашәҟәы иҭагалоуп акака аԥшьгаратә гәыԥқәа. Февраль 2 рзы Европатәи апарламент иаднакылаз Европатәи Аидгылеи Қырҭтәылеи рыбжьара авизатә режим аԥыхразы аӡбамҭа хҳәаа азыҟаҵо, Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Џьанелиӡе аҳәамҭа ҟаиҵеит визадатәи арежим аус шауа, дара ишырҳәо ала, аоккупациа зызу атерриториақәа рҿы инхо ауааԥсыра рзгьы. Убри инамадан, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп Европатәи апарламент иаднакылаз аӡбамҭа шрызку хаҭала Қырҭтәыла инхо мацара. Насгьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Џьанелиӡе иҟаиҵаз аҳәамҭа Аԥсны ауааԥсыра Қырҭтәыла аполитика радыԥхьаларазы ҽазышәароуп ҳәа азыԥхьаӡоит. Пицунда иҟоу иарку ауҭраҭых ааӡарҭаҿы изызҳауаз апомидорқәа рышьаҭақәа зегьы ԥхасҭахеит. Афымцалашара амчхара азымхара иахҟьаны ахыбра аҩныҵҟа ауҭраҭых аӡын аамҭазы иҿиартә еиԥш аҭагылазаашьа зыҟамлеит. Ааӡарҭа аусзуҩцәа иҩаз зегьы ықәганы ҿыц аусура нап адыркит. Пицундатәи ауҭраҭых ааӡарҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Икылабаауа апомидорқәа иҩу ашьапқәа, абри ауп иаанхаз ҳтәылаҿы зегьы иреиҳау Пицундатәи ауҭраҭых ааӡарҭа аҟынтә шықәс дуӡӡак аус здыруаз аҽаҩра аҟынтә. 176 нызқь шьаҭа апомидор ахьҭа азымычҳакәа иԥсит. Ноиабр мза инаркны ҳтәылаҿы ахьшәашәарақәа шааҟалаз, ауҭраҭых аԥхасҭахара иалагеит. Уи зыхҟьазгьы ааӡарҭа аҩныҵҟа иахәҭаз аԥхара ахьыҟамыз ауп. Ҽынла аҳауа аԥхара 24 градус аҟынӡа аҭахызҭгьы, аусзуҩцәа ражәақәа рыла, 10 градуск еиҳаны арԥхара рылымшеит. Аҵиаа иаҵарҭәоз аӡгьы 12 градус рҟынӡа иԥхазар акәын, аха уигьы залмыршахеит. Иҳәатәуп, ахыбра аҩныҵҟа аҳауа аԥхарра афымцалашара ишадҳәало. Аӡын аамҭазы уи амчхара анмаҷха, апомидор адацқәеи амахәҭақәеи аамҭакала аԥхасҭахара иалагеит. Иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа рҽазыршәеит абылтәы ала ахыбра аҩныҵҟа иахәҭоу аԥхара аҟаҵара, аха уи азы сааҭк аҩныҵҟа 500 литра инареиҳаны абылтәы аҭахын, уи аҩыза алшарақәа ыҟамызт. Аԥсны аҳәынҭқарреи аусҭгылаҩцәеи еицырзеиԥшу Пицунда иҟоу ауҭраҭых ааӡарҭа 5 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл аҵанакуеит. Иара аусура хацнаркит ҵыԥх уажәааны. Араҟа ирааӡон еиуеиԥшым апомидор жәлақәа, иахьатәи аамҭа иақәшәо атехнологиақәа рыла. Ауҭраҭых ирласны еизҳарцаз, аҽаҩра беиахарц, ааӡарҭа аҩныҵҟа иахәҭоу аҳауа аԥхара ыҟазароуп. Усҟан шьапык аҟны 60 кьыла инарзынаԥшуа апомидор ҿалар алшоит. Ҳәарада, иарку ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа русура анхацдыркуаз ирдыруан ахьшәашәара аҵиаа ишазеицәоу. Аха аҳәынҭқарра анапхгара ҳақәдыргәыӷит афымцалашара амчхаразы ауадаҩра шыҟамло ҳәа азгәеиҭеит ааӡарҭа агроном хада Озгьур Челик. Афирма аӡын ахашәала бзиа аиуран ианыҟаз аамҭазы аҽаҩра зегьы ԥхасҭахеит, иҳәеит иара. 7000 тонна помидор кажьтәхеит, иара уи адагьы аҽаҩра аҟамзаара иахҟьаны абжаҩык араҟа аус зуаз русура аанрыжьыр акәхеит. Ауҭраҭых ааӡарҭа анапхгара ас еиԥш арыцҳара еиҭақәымшәарцаз, Ҭырқәтәылантәи иаахәаны иааргеит афымцалашара амчхара еиҳазтәуа еиуеиԥшым амаругақәа, атрансформаторқәа. Иаарласны урҭ шьақәыргылахоит ҿыц аусура напаркразы. Иаргоу ауҭраҭых ааӡарҭа аусзуҩцәа иахьазы ҿыц аиҭаҳатә ааӡаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Идырмазеихьеит абамба, ҿыц ашәашәақәа кнарҳахьеит. Ҩымз рышьҭахь ауп ҩаԥхьа аҽаҩра аҭаргалартә еиԥш алшара анроуа. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2016 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион ахадара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡеит 104% инарыцны. Сынтәагьы иазгәаҭаны ирымоу ауснагӡатәқәа маҷым. Абарҭ азҵаарақәа дрылацәажәеит араион ахада Аслан Бараҭелиа иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Гәылрыԥшь хадаратәла ақыҭанхамҩатә раионуп. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы иҟаз аҵаа иахҟьаны ацитрус шәырқәа маҷымкәа аԥхасҭа рнаҭеит, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Иара иажәақәа рыла, аԥхасҭа иаркуеит 8 миллион мааҭ рыхә. Араион ахада иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәын иҳаҩсыз ашықәс азы абиуџьет аҟынтә ауалафахәы зауа ишрызшәаз 13-тәи ауалафахәы, аха абжьаратә школқәа ԥшьба рҟынӡа урҭ аԥарақәа мнеиӡац, араион аҵараусбарҭа аҳасаб еилыргарҭа аҟынтә аԥара ахьырӷьышьыз иахҟьаны. Уи ҟазҵаз даанкылоуп, аха аусӡбара ҟалаанӡа аԥарақәа аҩныҵҟатәи усқәа рминистрраҿы иҵәахызароуп, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, араион иарҳаз аԥарала агәам зго атехника ҷыдақәа ҩба шаархәаз. Араион ауааԥсыра акыр идыргәамҵуеит амш цәгьақәа раан ихыҵуа акәарақәа, дара рӡыршьҭра арыцқьара иақәыдхарџьит 6 миллион мааҭ рҟынӡа, сынтәагьы ари аус иацҵахоит. Араион аҿы аус ауеит аспорттә комплекс, аха ахыбра ауадақәа ирықәыз аӷәқәа ҭаԥҽит. Уи аиҭашьақәыргылара ихахьы игеит аспонсор. Уи аспонсор иоуп аспорттә комплекс аҟны аус зуа ауалафахәы рзызшәогьы. Аибашьра ҟалаанӡа араион амшын ахықә аҟны аус руан аԥсшьарҭа ҩнқәа 11. Иахьа акгьы аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рыдкылара иазыхиаӡам. Убри аан Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа аԥсшьарҭа ҩнқәа руак ахархәарахь ирыҭахоит аԥхынра алагамҭазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы аилацәажәара мҩаԥыргеит 2016 шықәсазы русура аихшьаалақәа ирызкны. Аминистрра аусзуҩцәа русура ахәшьара бзиа аиҭеит аилацәажәара иалахәыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит аиқәырхаҩцәа аус шыруа иуадаҩу аҭагылазаашьаҿы. Дазааҭгылеит иара убас аминистрра жәларбжьаратәи аусурагьы. Иара иажәақәа рыла еиҿкаан Аԥсни Урыстәылеи егьырҭ атәылақәеи еицырзеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа. Донецктәи Жәлар Республикахь идәықәҵан агәыҳалалратә цхыраара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Тигран Делибалтиан иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәс азы 4649-нтә ацхырааразы иҭыҵит. Ашәҟәы иҭагалоуп аҭагылазаашьа ҷыда ҟазшьа змоу ахҭысқәа 1382. 280 цыра артҟәацгақәа ԥымжәартә иҟарҵеит. Ааха зауз 225-ҩык ашәҟәы иҭагалоуп, урҭ рахьтә 15-ҩык ҭахеит, еиқәырхоуп 198-ҩык. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Тигран Делибалтиан иазгәеиҭеит еиҳахра злоу аусурақәа ртәы. Уи Аԥсни Урыстәылеи рҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа Тҟәарчалтәи аканаттә мҩа еимыхны Ԥсҳәыҟа аиагаразы еицымҩаԥыргаз аоперациа, иара убас акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа реицымҩаԥгара. Аԥсны КОНИФА ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат амҩаԥгараан ашәарҭадара аԥҵара аҽалархәра, убас егьырҭгьы. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра 2017–2018 аҵаратә шықәсқәа рзы Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы абитуриентцәа ралԥшааразы алаҳәара ҟанаҵоит. Ари ашықәс азы қьаадла еиқәыршәоу ашәҟәқәа рыдыркылаӡом, арзаҳалқәеи ашәҟәқәеи рыдыркылоит аелектронтә формала февраль 15-нӡа. Абри азы ихарҭәаау аинформациа шәоурц шәылшоит Россотрудничество аофициалтә саит аҿы. Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара инақәыршәан, Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало Аԥснытәи абитуриентцәа зегьы аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәара рҭироуп. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит февраль 7 асааҭ 11 рзы Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Абитуриентцәа ирымазароуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи ашкол ишҭоу ала аршаҳаҭгеи. Москва ихыркәшахаз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла аҳҭнықалақь аԥхьахә агаразы имҩаԥысуаз аицлабраҿы еиӷьӡарала дықәгылеит аиқәԥаразы аԥсуа школ ааӡамҭа Инар Кьыҵиа. 98 кьыла зыкапан ыҟоу рыбжьара уи имҩаԥигеит аиԥыларақәа хәба, урҭ зегьы рҟны даиааит. Ас еиԥш аихьӡара иабзоураны азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иааӡамҭа далахәхоит акадетцәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә агаразы Иакутск имҩаԥысран иҟоу аицлабра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьеиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Асабша амш шәшьуеит, амҽыша иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уахынла 4 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 9 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 2 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла 2 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 3 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 3 градус, ҽынла 13 градус. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 3 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 13 градус, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа. Февраль мзазы асы леир, иааиуа март мзазы даараӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа аманшәалареи. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәаӷьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.